Паддзахадон Думӕйы фӕлхасадон чыргъӕды тыххӕй федералон закъонмӕ цы ивддзинӕдтӕ бахастой, уыдонимӕ сразы Цӕгат Ирыстоны парламент дӕр. Ацы фарстайыл абон ӕрдзырдтой Алексей Мачневы разамындӕй ӕмбырды. Закъон фидаргонд ӕрцыд 2013 азы фыццӕгӕм январы, йе мгъуыд та фӕци фарон 35 декабры. Уый зонгӕйӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хицауад бахаста фӕндон закъоны домӕнтӕ 2002 азмӕ ӕххӕст кӕнын. Парламенты ӕмбырды ма ӕрдзырдтой республикон ӕмӕ федералон 40 закъоны проектыл. Рахӕцыдысты машинӕтӕм цӕстдарды домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕныны фарс. Ивддзинӕдтӕ бахастой фӕллойадон кодексмӕ. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн сӕ куысты бынӕттӕ ӕмӕ домӕнтӕ ивӕн нӕй. Ног азы йӕ тыхы бацӕудзӕн хицӕн базайраг дзаумӕттыл ӕнӕмӕнг нысан ӕвӕрыны тыххӕй закъон. Фӕлӕ парламентариты фӕнды ацы фарстамӕ фӕстӕдӕр ӕркӕсын ӕмӕ йӕ 2002 азмӕ аргъӕвын. Депутаттӕ ма бахастой фӕндон иуӕй-иу бӕрӕгбӕттӕ ӕппӕтуӕрӕсейон скӕнын. Ӕркастысты ма радон сессийы боны фӕткмӕ цы фарстатӕ рахӕссын хъӕуы, уыдонмӕ.